စုနေမည်။ နွေးထွေးမှုပြည့် မင်းရဲ့ရင်ခွင် တမ်းတမိလို့ အရောက်ပြန်ချင်ပေမဲ့လည်း အခြေအနေမပေး ချိန်ကမပေးခဲ့ပါလေ။ ဝေးသွားမှသိ အမေမေတ္တာအရေး ပြန်လည်ခိုလှုံခြင်းခွင့်ရချင်တယ်။ ဟိုတုန်းကဆိုခဲ့ မိုက်ခဲ့ပေတည်တဲ့အကြောင်းတွေ တွေ့မိရင် ဖြစ်မစဲနိုင်တော့တာပြန်ရင် အမေရဲ့မေမေ တွေ့ချင်ပေမဲ့လည်း ရေမြေချာဝေးကွာနေတယ်။ ငါချစ်တဲ့မေရဲ့မေမေ ဝေးကွာနေပေမဲ့လည်း သားလေးမင်းအတွက် စဲဆုတောင်းပေးမယ်။ အိမ်ကိုလွမ်းဆွနေမည်။ နွေးထွေးမှုပြည့် မင်းရဲ့ရင်ခွင် တမ်းတမိလို့ အရောက်ပြန်ချင်ပေမဲ့လည်း အခြေအနေမပေး ချိန်ကမပေးခဲ့ပါလေ။ ဝေးသွားမှသိ အမေမေတ္တာအရေး ပြန်လည်ခိုလှုံခြင်းခွင့်ရချင်တယ်။ ဟိုတုန်းကဆိုခဲ့ မိုက်ခဲ့ပေတည်တဲ့အကြောင်းတွေ တွေ့မိရင် ဖြစ်မစဲနိုင်တော့တာမျက်ရည် အမေမေမေ တွေ့ချင်ပေမဲ့လည်း ရေမြေချာဝေးကွာနေတယ်။ ငါချစ်တဲ့မေရဲ့မေမေ ဝေးကွာနေပေမဲ့လည်း သားလေးမင်းအတွက် စဲဆုတောင်းပေးမယ်။ အမေရဲ့မေမေ ခေါ်ချင်ပေမဲ့လည်း ရေမြေချာဝေးကွာနေဆဲ ငါချစ်တဲ့မေရဲ့မေမေ ဝေးကွာနေပေမဲ့လည်း သားလေးမင်းအတွက် စဲဆုတောင်းပေးမယ်။ သားလေးမင်းအတွက် စဲဆုတောင်းပေးလို့နေမယ်။ Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pon teˇ yehˬ le le awˬ pon, teˇ g'aˇ le le awˬ pon lawꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˍ uiˍ piˇ ve bon lawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi g'a te hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ, kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui geh teˇ geh mvuhˇ hawˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh bon lawˬ ve htaꞈ teˇ geh te k'ai veuˬ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ yawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui maˇ g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ aˬ laˬ nyiˇ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ k'o, 51 g'aˇ, 52 g'aˇ hk'e ngaˬ hui yaꞈ k'aw tawˆ e leh kanˉ to henˇ ve teˇ hpaˍ g'a ca te k'ai taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a lehˬ yuˬ leh te k'ai laˇ taˍ ve, ngaˬ hui shaˍ ma shiˉ bon htaꞈ tanˬ leh teˇ geh kanˉ te chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaˍ naˆ teˇ maˬ, htaˍ naˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le. Hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ, yawˇ hk'aw yawˇ kanˉ hk'a gu leh te k'ai ve, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ te ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ hk'a yawˇ hk'a suhˍ yawˇ te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ kanˉ hk'a gu taˍ ve hk'e le hk'a lehˬ chiˇ aꞈ leh te k'ai laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ hk'e le maˇ heˆ le. Ciˉ ceh saˍ laꞈ ceh tiˉ te leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ca peuˬ maˇ g'a-o ve yoˬ. Saˍ laꞈ k'o saˍ laꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ le, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ, a shu yawˇ te yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve chi pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a lehˬ te k'ai laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le, yonˍ leh aꞈ laˇ leh tcuh laˇ chehˇ ve ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh g'a ga laˇ chehˇ ve ceˇ caoˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ e awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ miˬ hk'e tiˉ k'o awˬ e awˬ nyi awˬ yawˇ ve jawˇmawˇ ma paw nyi aꞈ htaˇ te ve leh le, ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ e awˬ nyi te ve, yaꞈ nyi awˬ nyi htaꞈ awˬ e awˬ nyi te chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, aˉ nyi kaꞈ mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riˍ 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ lehˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ geh pawˇ daꞈ leh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shaˍ ma na Frieda hpaˇ ngaˬ hui geh lo laˬ leh awˬ lawn maˍ taˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hawˍ daꞈ ve taˆ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ yaˇ miˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve, shaˍ laꞈ ma na Frieda hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ nyi ma leh tehˬ tehˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ Yangon lo feminist theology ve aꞈ yuˬ-a leh, PhD te chehˇ ve nyiˇ hk'awꞈ peuˬ-a ve yoˬ le. Yawˇ awˇ hk'awꞈ g'a henˇ tuˬ ve, ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ htaˇ lehˬ, yawˇ kaꞈ henˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu henˇ leh, aˉ hk'awꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ chehˇ te leh henˇ-a taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ k'o peuˬ leh, bawehˇ yuˬ ve a maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw leh, teˇ pawehˇ k'ai-a k'o g'a chehˇ-a leh, Liꞈ hpu maˍ ve aꞈ te k'ai tuˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ to nyiˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ caˉ heˆ k'ai tuˬ cawˬ ve. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ kuˬ teh leh henˇ ve. Ngaˬ aˉ nyi ngaˬ chaw teˇ pawˆ k'oˆ le, nyi ma uiˍ jaˇ maˇ k'oˆ naˉ, nyi ma heh jaˇ ve, nyi ma yeˬ jaˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'e k'o awˬ e lonˉ awˬ e yoˬ naˉ nehˬ le. Kuiˬ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ aꞈ hkanˍ yuˬ leh, te g'a ve naˉ, awˬ lawn k'o hpu cawˬ leh henˇ ve laˇ k'o hpu maˇ cawˬ le. Ga piˇ paˍ ngaˬ hui a maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ e ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ e, ngaˬ e, ngaˬ pa ngaˬ e ga ve, G'uiˬsha ga ve awˬ hk'aw lo te g'a ve, yehˬ k'a yaˇ chi ma ma chehˇ leh henˇ k'ai chehˇ ve, awˬ lawn k'o, nyi awˬ cuˇ yiˍ awˬ co-e hpehꞈ pa taw, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo doctor bawehˇ maˇ g'a k'o awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e naˉ shuˍ, bawehˇ ceh k'awꞈ nyi-a leh kaꞈ, nawˬ cheuˬ ve ngaˬ maˇ cheuˬ ve, henˇ g'a k'awꞈ shawˍ daꞈ puiˉ-a law le. Hk'e pa taw leh maˇ henˇ maˇ hpehꞈ awˬ naˉ cuˇ yiˍ kaꞈ mvuh chehˇ ve pa taw, yawˇ PhD g'a ceh chehˇ ve nyiˇ hk'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. K'awꞈ shawˉ pawˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ meh oˇ teˇ shiˉ aꞈ nyi chi nyi-a gaˬ k'o, yawˇ kaꞈ awˬ e awˬ yaˇ shiˍ daꞈ leh mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ leh Yangon lo k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ pa vaˇ Liꞈ hpu cuˇ ve shaˍ ma, shaˍ ma na Frieda hpaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a laꞈ sheh caˉ piˇ-a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ k'oˆ ve chaw laꞈ sheh caˉ laˇ ve ceh a shaꞈ teꞈ ve ha pa hpfuhˇ k'oˆ ve chaw oˉ nawˬ neˇ k'awꞈ kuiˬ a hpehꞈ. Nawˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le shiˍ-a ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ awˇ shehˉ ve ngaˇ shehˉ ve, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le, te maˇ g'a. K'o bon kanˉ te paˍ k'oˆ ve chaw ha pa hpfuhˇ a poˍ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve a, mawˇ k'awꞈ vuiˬ haw tuˬ ve mehˆ taˇ kaˍ te tuˬ ve maˇ heˆ, oˇ hk'e k'o maˇ hawˍ naˉ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh caˉ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw taˍ leh, မြို့နယ် maˇ k'oˆ, အဖွဲ့ချုပ် maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˇ k'oˆ, chi hk'e ve ceh tiˉ te leh ponˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui gaˬ shu geh k'ai k'o laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ve k'o, Shu geh k'ai k'o laꞈ k'awꞈ caˉ la k'o, ngaˬ hui tiˉ k'awꞈ g'a leh nawˬ hui k'awꞈ g'a ve maˇ heˆ leh, nawˬ hui a k'oˆ laˇ tuˬ a k'awꞈ a naˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shu geh k'ai leh bon ca lawˬ e k'o, bon ca maˍ e k'o, teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ k'awꞈ caˉ la puiˉ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ shu te chehˇ a lawˬ. Haꞈ lo tiˉ k'o diˬ a naˉ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o le, nawˬ hui g'a ga taˇ piˇ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ vuiˬ hpehꞈ naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui bon maˍ paˍ awˬ nyi teˇ shiˉ kaꞈ shaˍ lonˉ maˍ maˍ htuˇ laˬ leh maˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a sho tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ le. Eˇliˇyaꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Eˇliˇshehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, bon kanˉ teˇ hpaˍ te piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shiˍ piˍ k'ai ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, daꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ geh maˇ oˬ ve cawˬ ve shu geh maˇ cawˬ le. Haꞈ lo diˬ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma lonˉ htaꞈ kaꞈ le laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ sheˍ, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ tiˉ k'o taˇ hpehꞈ tcuh tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e leh yaꞈ nyi awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ le, ceˇ cawˬ hk'aw ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ ve maˇ k'oˆ, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve nawˬ hui co zuhˬ ha zuhˬ g'a cawˬ ve awˬ e ehˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'a peuˬ k'o 200, 200 hpaˆ 250 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law. Awˬ e chi teˇ hpaˍ awˬ e awˬ nyi te kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ shawehˇ caˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon le vaꞈ shaˍ taˇ laˇ ve yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. K'o hk'awꞈ shawehˇ leh caˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ taˇ laˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve leh, laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve hehˉ, awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ le liꞈ hpu piˇ laˇ tuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ gu a ve, taˇ laˇ loˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon hkawˇ k'awꞈ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve k'o, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ naˆ hpu tanˇ g'a tuˬ ve kaꞈ baˆ jehˇ hk'aw keu shawehˇ haˍ ve, yehˇ tuˬ ve kaꞈ keu shawehˇ ve, hk'aˬ g'a ve le k'o, ngaˬ hui ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi ve hpu tanˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpu tanˇ chi lehˬ, yaˇ miˇ htaꞈ naˆ yawˇ ve teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e, yaˇ miˇ htaꞈ naˆ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon ha lehˬ a k'a laˬ leh, liꞈ hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ga tanˇ piˇ la tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yawˇ hui g'oˬ htaˇ eˍ yaꞈ te ve hkawꞈ htaiꞈ ve yehˬ lonˉ te chehˇ ve awˬ pon, pyaˆ paiˇ shehˆ k'uˉ piˇ laˇ ve awˬ 30 g'aˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ lehˬ naˉ leꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ dawˇ leh naˉ leꞈ ve teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ca g'awˆ a tehꞈ k'oˆ piˇ a ve, nyiˇ shehˆ shiˉ awˇ shiˉ kaꞈ gaˬ la awˬ naˉ, maˇ g'awˆ peuˬ sheˍ, maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ le le k'ai maˇ hpehꞈ, k'ai a k'o mui a ve naꞈ uˉ te a k'o, nyiˇ yehˬ tiˉ gaˬ ve le, shehˆ yehˬ maˇ gaˬ teˇ haˉ ve. Yaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ maˇ peuˬ sheˍ. Nyiˇ k'uˉ tiˉ k'o peuˬ laˇ hpawˇ chehˇ ve teˇ k'uˉ tiˉ cawˬ sheˍ. K'awꞈ shawˍ nyi k'awꞈ shawˍ nyi a leh, naˉ leꞈ ve k'oˆ a k'o, a naˍ jaˇ law k'ai kuiˬ ca maˇ g'a k'ai laˇ ve k'o le. A shu kaꞈ haˍ ve law ciˉ ceuˬ yaˇ chi le. Haˍ ve pa taw leh, a ciˉ jaˇ dawˇ ve teˇ moˍ geh tiˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ ve maˇ maˇ ve a yeˇ maˇ uiˍ le, a ga taˇ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve pa taw, le cawˬ k'oˆ piˇ a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ, maˇ gaˬ sheˍ. Laˬ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo a peu-eˬ k'awꞈ laˬ leh, teˇ yehˬ le le geh k'awꞈ laˬ leh, laꞈ shaˍ lonˉ laˬ laˇ k'o, shaˍ lonˉ chi ngaˬ hui a G'uiˬsha awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve tehꞈ shawˍ laˇ ve law tehꞈ dawˇ nyi laˇ sheˍ. Shaˍ lonˉ maˇ laˬ laˇ k'o kaꞈ, le nyi ma hk'aw taˇ dawˇ i laˇ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ve pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ pon fuiˍ teh ve mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ g'awˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon fuiˍ teh ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve awˬ tanˇ laˇ luˬ laˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaˇ hk'aˬ ma g'a g'a leh hk'aˬ ma g'a feu piˇ peuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ committee hk'aw lo chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ bon lawˬ peuˬ leh, ngaˬ hui hkaoˍ shiˍ hkaoˍ shehˇ caˇ peuˬ aˉ k'o, bon yehˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh, ngaˬ hui aˉ suh nyi yehˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ, laꞈ haˉ g'a te k'ai cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon jehˬ daꞈ tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi teˇ hkui bon yehˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la leh, online hk'aw lo hpaw na ve ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, aˬ meuꞈ teˇ hkui bon yehˬ hpehˇ leh k'awꞈ la, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ la laˇ k'o, bon yehˬ lo haˆ k'awꞈ g'uiˇ laˬ laˇ leh kanˉ ciˉ ca jehˬ daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o bon yehˬ hk'aw lo k'awꞈ lawꞈ la leh teˇ geh kanˉ jehˬ daꞈ ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh chi teˇ shiˉ gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ hkui chaw kehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve 2026 hk'awꞈ ve awˬ e awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui taˍ taˍ leh ngaˬ hui taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh gaˬ la ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh, ngaˬ hui LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Ponˬ htaˇ mvuhˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a leh, liꞈ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Maˇ mvuhˇ miˬ laˇ uˉ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ bon uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, nawˬ lo kuiˬ te leh ngaˬ hui te k'ai ve, cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ. Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ miˇ piˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ laˇ uˉ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ bon suhˉ suhˉ daꞈ kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui te k'ai ve, cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ. Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ miˇ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ loˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh k'awꞈ mui sheˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ e awˬ nyi taˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ miˇ shiˍ ve law k'awꞈ hto maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh na ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui haꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ e awˬ nyi taˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ e awˬ nyi lehˬ, 20 yaˍ suˆ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ taw htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ West Virginia ပြည်နယ် Grafton awˬ lo chehˇ ve Anna Jarvis tehꞈ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh hpehꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Anna Reeves Jarvis tehꞈ meh ve Anna Jarvis ve awˬ e lehˬ, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve yoˬ. Peuˬ leh, miˬguiˬ ve maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ htaˇ kaꞈ, nyiˇ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ gu na-e piˇ taˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Anna Jarvis ve awˬ e lehˬ, 1905 hk'awꞈ htaˇ suh k'ai taˉ ve yoˬ. Anna Jarvis lehˬ, yawˇ ve awˬ e a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ leh ga piˇ puiˉ ve htaꞈ shiˍ leh taˍ uiˍ kuiˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ mawˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ lehˬ awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ nyi teˇ nyi shawˍ te leh taˍ uiˍ piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ tanˬ leh Anna Jarvis lehˬ, liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ leh maˇ k'oˆ, hawˉ pyawˇ pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh maˇ k'oˆ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ chaw maˇ maˇ shiˍ leh hpehꞈ la biˇ la tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. 1908 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ coˇ caˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ meuˇ meuˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ e awˬ nyi htaꞈ West Virginia ပြည်နယ် Grafton venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo taˍ te taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ nyi chi teˇ maˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ, Anna Jarvis lehˬ yawˇ ve awˬ e dawˇ cawˇ jaˇ ve hpfuhˇ ehˍ ve zawꞈ mawˇ aˉ panˇ tehꞈ meh ve suhˉ veˆ teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ pehˬ piˇ taˉ leh, suhˉ ve oˇ ve lehˬ awˬ e awˬ nyi ve သင်္ကေတ teˇ maˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ Anna Jarvis ve coˇ caˇ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, 1914 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Aˍmeˍriˍkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ Woodrow Wilson lehˬ, Awˬ e awˬ nyi htaꞈ meˬ ha pa 21 shiˉ ve shinˉ nyi htaꞈ awˬ e awˬ nyi yoˬ tehꞈ တရားဝင် လက်မှတ်ထိုး ကြော်ငြာ taˉ leh, awˬ e awˬ nyi htaꞈ te k'ai tcuh taˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi htaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ te k'ai la leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui ve haꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ e hui ve maˇ peuˬ maˇ leh ve haꞈ pehnˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve a neˉ na hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon te taˉ te la taˉ ve teˇ hpaˍ leh, k'awꞈ caˉ leh te k'ai laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh chehˇ sha cawˬ sha co zuhˬ ha zuhˬ dawˇ sha ha lehˬ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve haꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ maˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon Saˍ laꞈ Htuˇ Myeˆ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Taˍ uiˍ yawˇ yaˇ kuiˬ leh chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ ta taˍ uiˍ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ le le, meˬ ha pa 21 shiˉ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ paw leh haꞈ shaˉ la taˉ ve awˬ e teˇ hpaˍ hui ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ ve awˬ nyi te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ veˆ choˆ laˇ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve yehˬ hpehꞈ ve nawˬ hui ve g'uˇ peuˬ awˬ hk'aw lo 9 ha pa, 10 ha pa hk'a gaˬ chehˇ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hu leh paw laˇ haꞈ shaˉ la taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui meuꞈ leh hawˬ htaˇ, nawˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ leh, nawˬ hui ve cuˇ g'uiˬ tawˍ laˇ ve, iˉ kaˆ tawˍ laˇ ve, ngaˬ hui tzuhˇ piˇ nehˆ leh kaˆ kuˇ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˇ kuiˬ hteˆ leh ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ lehˬ tuˬ te taˉ laˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yehˬ k'a hk'aw lo ve saˍ laꞈ g'oˍ ma hpehꞈ ve hk'a shuˍ, dawˇ sha gaˇ sha tuˬ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ ma htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ naˍ la gawˬ la htaˇ, zuhꞈ muiˉ hk'aˬ ma geuꞈ htawˇ, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te taw laˇ ve, chehˇ sha la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo bon lawˬ laˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hui ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo g'a chehˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ taˉ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la htaˇ shu law shuˍ la tuˬ awˬ pon, mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ leh mvuhˇ yehˬ hk'aˬ ma nehˆ htawˇ, g'aˇ maˇ jehˇ ve awˬ hk'oˆ, kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, haꞈ pehnˇ nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve tawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ taˉ ve, nawˬ hui maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ htawˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh na g'a leh haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la htaˇ, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a k'ai tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ uiˍ jaˇ, mvuh jaˇ, naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan chiˇ mvuh maˇ biˇ ve htaꞈ htawˇ, ha k'aˉ na g'a ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ e teˇ g'aˇ le le-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon leh, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ co co cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo co co cawˬ chehˇ piˇ-oˆ mehˍ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ e bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ, awˬ e ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ yanˇ, bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyiˇ taw hk'e pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ taw hk'e ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le te jaw ve hk'e le g'uˇ suhˍ lo mui-a ve, a shaꞈ 60 te leh awˬ hk'oˆ ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn suhˉ ve choꞈ piˇ leh, laꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo gu taˍ ve geh teˇ geh, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo aˉ hk'aw lo htiˇ ve laˇ ve aˬ htuˇ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Chi pa taw yuˬ veu laˇ ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, chi awˬ lawn peu teˇ taw shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw htaˇ leh ngaˬ hui awˬ e ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn peu k'awꞈ toꞈ g'uˇ la leh, suhˉ ve choꞈ laˇ ve geh teˇ geh taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve peuˬ htaˇ leh, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ to bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo mui-a ve a shaꞈ 60 leh awˬ hk'oˆ ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ awˬ pon te leh, tu g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o tuˇ caˇ leh tu laˇ sheˍ. Maˇ tu g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o mui taˍ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ ve choꞈ piˇ ve taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ peu-eˬ tu laˇ sheˍ le, tu g'a ve chaw law k'o tu-a laˇ, maˇ tu g'a ve chaw law k'o mui-a laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aˬ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve le. Suhˉ ve aˬ lawˇ choꞈ piˇ-a laˇ sheˍ. Suhˉ ve choꞈ piˇ peuˬ htaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo gu taˍ ve laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve geh teˇ geh aˉ hk'aw lo yuˬ veu laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 60 te leh awˬ hk'oˆ ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ ve hk'awꞈ nawˉ lehˬ ve ca cawˬ-a leh naˍ le. Suhˉ ve kaꞈ choꞈ piˇ leh, laꞈ shawˍ kaꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ mui-a ve hk'aw lo awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ hpaˍ ca cawˬ-a leh naˍ, cawˬ-a k'o awˬ bon te leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo tu huˉ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Laꞈ shawˍ g'a awˬ peuˬ ve law k'o, mui-a taˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Huˉ mvuh jaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve laꞈ shawˍ hk'awꞈ nawˉ g'a laˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu teˇ Maˇ ehˉ chi sehˉ ve piˇ-a hpaˇ, saˍ laꞈ lonˉ maˇ ehˉ chi sehˉ ve piˇ-a. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ bon te leh awˬ chaw teˇ hpoˆ lo tiˉ taˇ huˉ-a laˇ le. Oˇ yaꞈ laꞈ shawˍ taˆ laˬ chehˇ ve yaꞈ k'aw ciˉ ji-a piˇ laˇ piˇ awˬ bon te leh, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ chaw paˇ maˇ taˆ tehꞈ leh le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Awˬ lawn k'o, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ e maˇ heˆ kaꞈ, awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ te veu laˇ ve g'a mawˬ pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ, awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ a shu ve laꞈ shawˍ htiˆ hk'aw lo caꞈ keu a taˍ le. Nyiˇ shehˆ maˬ gaˬ laˇ k'o, g'awˇ chi ve chi ce la ve aꞈ hkiˉ leh, a shu ve laꞈ shawˍ htiˆ hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ taˍ laˇ loˬ. Suhˉ ve ma chaw shehˍ ceˇ hkawꞈ chi awˬ k'oˆ ve, awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ ciˉ g'a nyi a leh chi hk'e te leh, awˬ chi teˇ kaꞈ teˇ hpawˇ a law k'o awˬ bon te leh Dawˬ Deˍbawˇraˍ suhˉ ve ma chaw shehˍ law a pi Dawˬ Deˍbawˇraˍ. Kehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, mui a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ tawˇ teˇ tawˇ hk'e ngaˬ hui awˬ e ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ le. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ loꞈ e haˍ jaˇ ve pa taw leh, g'uˇ suhˍ aˉ nyi hk'awꞈ hk'e awˬ htehˇ awˬ htehˇ te huˉ la k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Haˉ tawˆ la laˇ le. Awˬ e hk'a meh ve teˇ g'aˇ le le, awˬ e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pawˆ heuˆ a kaꞈ, yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui ehˉ maˇ nawꞈ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ e hk'a meh ve teˇ g'aˇ le le-oˬ, choˆ leh teˇ pawˆ teˇ cawˬ g'uˇ suhˍ taˇ shiˍ huˉ la le. Shaˍ ma tiˉ naˇ g'a choˆ piˇ laˇ, shaˍ ma tiˉ naˇ ma teˇ mui chehˇ leh. Awˬ e hk'a meh ve teˇ g'aˇ le le, choˆ a laˇ k'o, chaw g'uˇ suhˍ taˇ shiˍ huˉ a laˇ awˬ loˬ. K'aw jaw paˇ lo hpfuhˇ a laˇ le. A ciˉ a ciˉ g'uˇ suhˍ kaˇ laˇ leh maˇ jaˇ law. Awˬ chi caˬ mvuhˇ yeˬ hui teˇ htehˇ-oˬ, g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ tiˉ kaˇ laˇ k'o maˇ jaˇ law. Suhˉ ve maˇ choˆ sheˍ ve law, laꞈ shawˍ maˇ g'a sheˍ ve law k'o, haˉ k'oˆ piˇ a le yaˇ nehˬ a lo. A naˬ tuˬ maˇ cawˬ, yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ nawˬ hui ve awˬ nyi yoˬ. Laꞈ shawˍ maˇ g'a sheˍ ve kaꞈ haˉ k'oˆ a. Choˆ peuˬ k'o, chaw g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ laˇ le. Ngaˬ hui ve bon yehˬ maˇ uiˍ a leh le, hk'e te leh ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve, loˍ jaˇ ve, awˬ ta kaꞈ tehˇ maˇ g'a ve, yaˇ miˇ ma te leh awˬ hk'aw leh yehˬ shehˍ ma te leh awˬ e hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, G'uiˬsha bon tehˬ tehˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon k'aw jawˇ mehˆ suhˍ chehˇ taˍ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ huˉ yeˬ laˇ k'o kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ kaꞈ yeˬ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ hk'aw mui a teˇ g'aˇ g'aˇ ca cawˬ sheˍ le naˍ. Hkehˉ chaw awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ca piˇ a k'o, ca yuˬ piˇ a k'o maˇ tu la kaꞈ, mvuhˇ shawˍ maˇ tawˆ la kaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawˍ ca piˇ a tuˬ, suhˉ ve ca choˆ piˇ a tuˬ ve, yaˇ teˇ g'aˇ choˆ oˬ ve chaw a tiˉ taˇ nyi chehˇ maˇ g'a choˆ sheˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a nyi leh te k'oˆ ve. To, yaˇ miˇ pawˆ hk'a mui ve hk'a peu-eˬ awˬ e tiˉ law. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ceh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ k'aw jaw lo g'a jiˇ laˬ leh, G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ ve, bon g'a chiˇ mvuh g'a chiˇ aꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ awˬ lawn k'o ponˬ laˬ ve, teˇ hk'awꞈ htaˇ yaꞈ nyi hk'e g'a mi taˍ ve kaꞈ maˇ g'a mi taˍ-oˬ ve, cawˬ aˉ taˍ-oˬ ve le, g'a jehˇ k'ai-oˬ ve, nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'a mi piˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ ve mehˍ. Ponˬ le, g'a le yaˇ teˇ g'aˇ. G'a ponˬ le. Teˇ geh ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh yuˬ htawˇ maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh nawˬ ve ha k'aˉ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a biˇ biˇ mehˆ shiˍ kaꞈ mawˬ leh laꞈ sheh kaꞈ htawˇ g'a leh, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ haꞈ yuˬ hkanˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te hpanˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui ve g'oˇ peˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha tcuh piˇ ve yaˇ miˇ ma g'a hpehꞈ ve leh, yaˇ hu ve kanˉ, yaˇ paw ve kanˉ, yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ nawˬ a hkaw anˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve nawˬ ve yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi maˬ maˬ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ ve 10 nyi ha pa 5 maˬ teˇ maˬ ve awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo, a shaꞈ 60, 70, 80 hpaˆ hk'a gaˬ ve ngaˬ hui ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ leh, a shaꞈ nehˬ ve ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ, nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tu huˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te hpanˍ taˍ ve haꞈ lu diˬ jaˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ mawˇ ve a pi mehˇchawˇma ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawꞈ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ piˇ laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ 60 leh awˬ hk'oˆ ve ngaˬ hui ve a pi lonˉ teˇ g'aˇ le le co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ yaꞈ nyi hk'e k'oꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ 60 gaˬ la paˇ neˇ-oˬ ve leh, yehˬ k'a taˍ leh yaˇ ehˉ g'a paw leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tu huˉ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ hu ve yaˇ paw ve htaꞈ g'a te ve teˇ yanˇ, awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, g'a naˬ hk'aˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'o kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ i sheˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Laꞈ haˉ laꞈ tsuhꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hkeuꞈ ve haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga piˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ law leh yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma, daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai tuˬ yawˇ geh lo chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui dawˇ law taˍ leh yawˇ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ e yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le geh nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ e ve awˬ nyi htaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ e ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ te caˉ te leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh yoˬ yaꞈ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha k'aˉ leh awˬ bon te piˇ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ e chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi le le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ k'a yaˇ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ pawˆ heuˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui heuˬ leh g'aˇ teˇ hkui jehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ pawˆ k'o yawˇ hui yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ ve awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ te k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ca dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha sheˆ piˇ leh dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui yehˬ k'a awˬ pon dawˇ nyi leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le maˇ hpehꞈ leh awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh, naˬ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ g'oˍ ca maˇ mawˬ ve, Saˍ laꞈ g'oˍ maˇ shiˍ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ve hpehꞈ puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ maˇ te g'a ve maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ e chi teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha co zuhˬ miˉ zuhˬ cawˬ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon yawˇ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve pa taw, yawˇ hui yonˍ ve, yawˇ hui kanˉ te ve, yawˇ hui nyi ma taˍ ve, yawˇ hui bon lawˬ ve leh, yawˇ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, bon yaˇ maˇ heˆ ve yehˬ k'a htaꞈ g'a ca taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon leh shu la shu la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ poˍ awˬ leuˉ dawˇ haˍ leh beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon te hpanˍ laˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chehˇ g'a. Yawˇ hui ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ maˇ chehˇ taˍ laˇ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ taˍ ve awˬ e ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ aꞈ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui htaꞈ tcuh taˍ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ pa taw yehˬ k'a yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la chehˇ ve awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo hk'a tuˬ huˉ taˍ ve nawˬ ve yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ e yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ htaꞈ g'aꞈ mi htaˇ kaꞈ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ cuˇ leh ba tawˆ hti tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ve htehꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ mui kuiˬ lo ca k'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e awˬ nyi aꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hpawˇ lo taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve, bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui yuˬ veu laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon hpu tanˇ shaw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ Hkehˉriˍ shehˍ k'ai la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ shaw chehˇ htaˇ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ geh teˇ geh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi kawˆ e htu le kaˉ naˆ ve hiˉ ka naˆ ehˉ shehˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e taˇ piˇ peuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e taˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a k'awꞈ taˇ piˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. cawˇ ve yoˬ. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ ceh tuˬ baˆ cawˬ, g'uiˬ hk'oˆ shaˉ shiˍ htaꞈ lawˬ nyi maˇ peuˬ ve hk'e, piˇ sheˍ chehˇ ve miˬguiˬ lo nawˬ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ maˇ ve, awˬ e haꞈ pehnˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Miˬguiˬ G'uiˬsha awˬ e-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha bon cawˬ piˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ zuhˬ ha zuhˬ bon cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve bon nawˬ hui hk'oˆ co co cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ hui hk'oˆ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ ceh tuˬ maˇ cawˬ, g'uiˬ hk'oˆ shaˉ shiˍ htaꞈ lawˬ nyi maˇ peuˬ ve hk'e, piˇ sheˍ chehˇ ve miˬguiˬ lo nawˬ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ maˇ ve, awˬ e haꞈ pehnˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ bon uiˍ ve awˬ e-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la kehˬ la peuˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ te hk'awꞈ leh, teˇ shaiˍ nyi ma peuˬ taˍ htawˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ hui htaꞈ a shaꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ ceh tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬ hk'oˆ shaˉ shiˍ htaꞈ g'awˬ nyi ma peuˬ ve hk'e, piˇ sheˍ chehˇ ve miˬguiˬ lo nawˬ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ maˇ ve, awˬ e haꞈ pehnˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ e leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ hkuiˉ piˇ veuˬ maˇ g'a ve, G'uiˬsha nyi htaꞈ piˇ laˇ ve bon shehˍ hpaˇ yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˬ leh, taˇ uiˍ yawˬ yaˇ ve hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon taˍ ve yaˇ hpehꞈ tcuh tuˬ yoˬ. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ ceh tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬ hk'oˆ shaˉ shiˍ htaꞈ g'awˬ nyi ma peuˬ ve hk'e, piˇ sheˍ chehˇ ve miˬguiˬ lo nawˬ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ maˇ ve, awˬ e haꞈ pehnˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Ngaˬ k'a meh naˍ baˬ 260 htaꞈ teˇ geh tuꞈ k'a chiˇ mvuh leh taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ. Ngaˬ hui taˍ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ha laˇ ve hk'e nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ laˇ ve. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ shiˉ kaꞈ ma nawˬ g'awˬ ve sheˍ ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a lehˬ g'a ponˬ laˬ ve, hk'a lehˬ g'a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ cawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ bon lawˬ k'awꞈ peu tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ ngaˬ hui hpawnˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nawˬ ve hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ bon lawˬ k'awꞈ peu kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi ve k'awꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ceh maˇ heˆ leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi hk'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh tuˉ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ-a veuˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka nehˉ 15 te leh 21 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw hui htaꞈ yaˇ paw piˇ shehˍ ma Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ huiˉ maˬ Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ paw piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paw la ve k'o, yaˇ paˍ paw la ve k'o, tiˇ pehˍ-oꞈ. Yaˇ miˇ paw la ve k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ huiˉ maˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ. Yawˇ hui yaˇ paw tuˬ ca kuˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, yaˇ paw g'a taˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ la leh awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ. Yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ g'aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ beh laˇ tuˬ, tsuhˇ hpu laˇ tuˬ leh vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, haꞈ laˇ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ca te yuˬ maˇ g'a ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a dawˇ nyi ve, g'a k'oˆ g'a yaw g'a te yaꞈ taˉ ve, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui pa maˇ g'a, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui uˉ peunˍ maˇ g'a. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ kaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ shiˉ kaꞈ ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, gu taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a te taˉ peuˬ leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ taˆ maˇ g'aˇ leh ngaˬ hui awˬ pon hawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ kaꞈ gu law taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ leh haꞈ yuˬ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ, yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ leh, yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a leh maˍ laˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh cuˇ yiˍ g'a ca k'ai tuˬ ve g'a henˇ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh nawˬ ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a jawˬ jawehˬ hkanˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te jaw meuˬ ve hk'e ceh, suhˉ ve teˇ hpaˍ choˇ piˇ ve, laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ hpu tanˇ ehˉ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ naˍ leh yaꞈ nyi awˬ pon tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te piˇ chehˇ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ heˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ co e ca bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ ca te hk'awꞈ leh maˇ g'a taˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ maˇ jaˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'e, awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ te hk'awꞈ tuˬ te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve htaꞈ ha lehˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tcuh laˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ tcuh piˇ-oˆ, dawˇ sha tcuh piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la htaˇ awˬ ce awˬ meh hteꞈ leh bon lawˬ gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ shaˍ laꞈ taˉ leh shaˍ ma Ziˇhpoˇraˍ ve yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ g'uˇ yeˬ leh te g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ taˉ yawˇ awˬ to yuˬ law k'o, yehˬ shehˍ ma leh yaˇ duˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca henˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon, vaꞈ hu ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh piˇ leh vaꞈ hk'a dehꞈ hu leh, yehˬ k'a yaˇ htaꞈ leh yehˬ shehˍ ma bon kanˉ te ve htaꞈ hk'a leh ga piˇ g'a tuˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh piˇ leh dawˇ nyi leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la biˇ la tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, shaˍ ma Ziˇhpoˇraˍ yawˇ awˬ to Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yuˇnehˬ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ uiˍ hpehꞈ ve Laˍmiˇ Zuˍraˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Laˍzuˍraˍreˉ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ leh ehˉ hpehꞈ ve Laˍliˍliˍ Miˉsaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, haꞈ lu diˬ ve yaˇ miˇ chi shehˆ g'aˇ htaꞈ hu uiˍ chehˇ ve yoˬ. Maˍ piˇ shawˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma maˍ piˇ maˇ g'a ve, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, chi hk'aw liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ leh liꞈ henˇ ve hpehˇ ve laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ cuˇ yiˍ hpehˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve bon kanˉ chiˇ aꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ-oˆ, sheh k'ai piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ G'uiˬsha hkuiˇ leh Dawˬ Mehˇriˍ ve yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇ ciˇ tuˬ lo kaꞈ chehˇ a, Yangon lo kaꞈ chehˇ a te leh awˬ hk'aw leh, awˬ haiˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga ve te leh yaˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ nyi leh g'a te piˇ laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇneˍ nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uˉ hpu paˇ hpu co leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve leh ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htawˇ, luˬ ve shoˇ ve hk'aw ve naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yoˇneˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ yaˇ hawehˍ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Yangon lo chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui dawˇ law leh coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, daꞈ la tuˬ biˇ la tuˬ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ G'uiˬsha hkuiˇ leh Dawˬ Mehˇriˍ ve yehˬ k'a awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ mawˬ teˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaˇ ceˬ k'a ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ ceuˬ leh g'a haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha leh shaˉ tsuhˇ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ chehˇ ve, g'a gu chehˇ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ ceˬ k'a ehˉ paw la ve teˇ hpaˍ lehˬ, paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh g'a haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e, yawˇ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui haꞈ shaˉ ve maˇ biˇ kuiˬ, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ te biˇ maˇ g'a ve maˇ biˇ kuiˬ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh G'uiˬsha leh ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ shaˉ tsuhˇ ve hk'a leh awˬ g'aˇ maˇ biˇ ve htawˇ, k'awꞈ chehˇ sha leh k'awꞈ daꞈ la ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ mawˬ teˇ yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ ve shehˍ ma leh yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Shehˉ hpaˇ leh yawˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ ve awˬ e Dawˬ Stella G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai ve 42 hk'awꞈ biˇ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, suhˉ ve teˇ hpaˍ vuiˬ tanˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ e maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ te leh uiˍ la ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ gaˬ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve hk'e, awˬ pa ve bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve hk'e, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma haˍ leh bon te leh hk'a chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ hui teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a taˍ leh yaˇ hu duˬ hu kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha htehꞈ piˇ lawˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai teꞈ sha leh, daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Shehˉ hpaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ ve yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ Saˍ ma Hkeh Saˉ Miˆ yawˇ awˬ to kaꞈ 41 hk'awꞈ g'a biˇ la peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 41 hk'awꞈ biˇ la ve htaˇ, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo, awˬ hpawehˇ chaw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ g'a te laˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyiˇ hpawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te laˬ chehˇ ve hk'e, 41 hk'awꞈ biˇ leh 42 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai piˇ ve hawˉ lo ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a leh g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve hk'e, vuiˇ suhˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ nyi le teˇ haˉ le htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hawˉ lo awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha cawˬ leh yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ leh yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yawˇ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. 41 hk'awꞈ biˇ leh G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh g'a ga tanˇ laˇ peuˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le ve awˬ ceˬ awˬ meh hk'a peu-eˬ g'aꞈ maˇ k'oˆ g'a kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ e awˬ nyi htaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a teˇ geh teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh chi keu leh hpoˆ tanˇ leh kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve sheh shiˉ teˇ shiˉ awˬ pa awˬ nyi hk'aw k'awꞈ gaˬ k'o kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh k'awꞈ chi keu leh, awˬ pa awˬ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˍ peuˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh maˇ g'a te tuˬ maˇ g'a te sheˍ leh dawˇ nyi chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ maˬ le le geh kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Vuiˇ kuiˬ lo te leh mvuhˇ ciˇ tuˬ lo kanˉ cawˬ leh g'a laˬ ve maˇ k'oˆ, yaˇ liꞈ henˇ ve awˬ lawn te leh g'a laˬ ve maˇ k'oˆ, naˬ gu ve pa taw g'a laˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ te leh g'a gaˬ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ htaˇ, chaw kaˬ lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ naˬ ve chaw k'o naˬ na-e la leh, g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ te peuˬ te biˇ te hawˆ taˉ leh a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ-e gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ la chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi leh mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ teh taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui geh mvuhˇ haw hk'aw lo leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo hk'aˬ te chi te lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, maˇ hteˇ ve, maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ i k'ai mehˉ k'ai yawˇ k'ai leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ meuˇ k'awꞈ biˇ k'awꞈ daꞈ la leh, chehˇ pyawˬ jaˇ ve, chehˇ mehˍ jaˇ ve, chehˇ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ leh g'uˇ suhˍ po dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh te luˬ piˇ ve hk'e, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ coˇ caˇ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ leh, mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ ngaˬ hui Piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, naˬ hkuˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ lo maˇ k'oˆ, Piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ taˍ leh, awˬ moˍ tcuh kawꞈ leh bon kanˉ te laˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ le le hk'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon tcuhˉ peuˬ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve kanˉ vawˇ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ htaꞈ leh htaꞈ na kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, caˇ daꞈ ve nehˬ suhˉ weˇ hiˉ maˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ lo teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le geh cawˬ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ma ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ goˇ ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te peunˍ laˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'ai tuˬ cawˬ sheˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ jehˬ daꞈ leh g'a te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peunˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ leh oˇ suhˉ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chehˇ ti teˇ chi shehˆ awˇ ngaˇ ti g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma k'aw daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a te laˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le geh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yawˇ hui cuˇ caˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a leuˉ leh uiˍ la daꞈ la leh uiˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh lo jiˆ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ hkawˇ maˇ biˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh ha k'aˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ leh gawˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ-oˆ. A ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ-ehˍ naˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh yeunˇ hkanˍ leh bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh chi leh naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve hk'aw, dawˇ hkiˉ ve hk'awˇ haw ve awˬ g'uiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ taˆ tcuh laˇ ve taˆ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te tcuh laˇ ve a loˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pfuhˍ taˍ laˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ k'ai htaˇ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve teˇ nyi pon teˇ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ te peuˬ leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Nawˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui maˇ peu maˇ g'aˇ ca-oˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ, nawˬ ceh tiˉ g'aˇ va leh nawˬ geh lo ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ kaꞈ, G'uiˬsha biˇ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui chaw moˍ htawˇ, teˇ geh hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 264 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 264 maˬ. Awˬ pfuhˍ teˇ leh nyiˇ ceh tiˉ k'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 264 hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Saˍ laꞈ ma Naˍhpriˆdaˍ hpaˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ nyi lonˉ te leh hk'e, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te chehˇ ve awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui haꞈ ve Nawˉ Paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ le gaˬ la taˍ ve, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 15 leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngeh chaweh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, awˬ e htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi awˬ pon te chehˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ k'ai laˇ ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ gaˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh, ngaˬ hui htaꞈ lawˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, Tawˆ k'ai ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve ka naˉ uiˍ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le awˬ lawn lonˉ teh taˍ le k'oˆ k'o hk'e, The power of a mother's voice le, kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ tawˇ hkawˇ le, awˬ hkawˇ k'oˆ leh hk'e awˬ lawn lonˉ chi hk'e teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ oˬ ve a shuˍ awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ piˇ ve Moˉseˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ oˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Awˬ hoˉ te leh sheh k'ai kuiˬ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, Moˉseˍ aꞈ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ teˇ hpaˍ ca bvuhꞈ ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ hoˉ awˬ lawn bvuhꞈ a k'oˆ laˇ k'o, a shuˍ tawˆ la le k'oˆ k'o, Moˉseˍ g'uˇ suhˍ tawˆ la ve le. Awˬ hoˉ te leh sheh k'ai paˍ k'oˆ ve, Moˉseˍ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, awˬ hoˉ te leh sheh k'ai taˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve k'o hk'e, tcuhˉ tcuhˉ maˇ mawˬ naˉ ne le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'e, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ maˇ cawˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ leh ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaw chi teˇ taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 1 te leh 2 awˬ hk'aw kaꞈ, Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma awˬ co-e hk'a gaˬ naˉ ne le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon cuˇ yiˍ cawˬ kuiˬ, bon cuˇ yiˍ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo liberation theology k'oˆ ve le, ponˬ ve hpehˇ ve g'uiˬ law sha law awˬ lawn ngaˬ hui henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ law sha law chi htaꞈ 1966 awˬ paˇ awˬ keu tawˆ la ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ yawˇ ve taˍ maiˇ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ haˍ g'awˇ ve chaw, awˬ htaiˍ mvuh ve chaw, nehˬ ve chaw, hpu shi cawˬ ve chaw, maˇ cawˬ ve chaw leh awˬ hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ ve chaw, uˉ peunˍ paˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo hk'e fuiˍ pehˍ ve, nyiˇ ve baˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ la maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'o nyi k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ chi awˬ hk'e ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ te taˍ ve Liꞈ hpu dawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw a shuˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ law le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, maˇ oˬ ve k'o, ngaˬ hui maˇ oˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh Moˉseˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui dawˇ nyi ve htawˇ kaꞈ, uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ leh လွတ်မြောက်ခြင်း chi ve uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ te sheˍ htaˇ, awˬ e teˇ hpaˍ g'awˇ lawˉ peuˇ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw tawˆ k'ai ve liꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tawˆ k'ai ve liꞈ htaꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, The Story of Liberation k'oˆ ve le. Liberation လွတ်မြောက်ခြင်း teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ te yaˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ dawˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Taˍmaˍ le, ponˬ maˍ Taˍmaˍ ve miˇ baˆ, Taˍmaˍ miˇ hkeˍ, ngaˬ hui awˬ hoˉ te chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu taw la k'o, yaˇ paw ma hpehꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve သမ္မာမိခင်များ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ pon yehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ htaꞈ te taˍ ve awˬ e teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Sheh htaˇ g'aw k'ai ve awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ te aˉ ve yaˇ miˇ awˬ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw lo, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ yaˇ paw ma nyiˇ g'aˇ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ uiˍ la, awˬ g'aˇ cawˬ la jaˇ leh awˬ hk'e dawˆ pehˍ tcuh ve. Liꞈ hpu taw hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ pehˍ tcuh ve k'oˆ ve Liꞈ hpu taw nyiˇ kaˬ cawˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ htaˇ, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ pehˍ tcuh ve. Oˇ htaˇ teˇ co e hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ca shawˍ k'o hk'e, fuiˍ pehˍ jaˇ ve yaˇ miˇ k'o awˬ htaiˍ nehˬ ve k'oˆ leh shawˍ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ co e hk'aw lo, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ k'o, chi teˇ hk'awˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'a k'oˆ ve k'o, chi ve hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်ခြင်း le, genocide k'oˆ ve chi ve kaꞈ တစိတ်တပိုင်း paˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ tawˍ daꞈ ve, jawˇmawˇ ve a meˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ hk'e tawˍ daꞈ haˉ leh awˬ hk'e ga piˇ taˍ ve awˬ e nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yinˉ lehˇ ve awˬ meh awˬ hk'e Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ meh hk'aw k'oˆ ciˇ suhˍ maˇ meh mawˬ le. Shiˉhpaˍraˆ k'o yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ tuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui dawˬ mehˉ le ve awˬ haiˬ ma ehˉ le. Yaꞈ g'oˍ lo ngaˬ hui teˇ geh chehˇ htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ ehˉ tuˬ Shiˉhpaˍraˆ meh ve mawˬ. Awˬ kaw nuˇ k'o ngaˬ g'a kaˇ ve jaw ve hk'aw k'o ciˇ suhˍ maˇ kaˇ jaw le, Puˉaˍ k'oˆ ve kaꞈ naˉ nehˬ le. Ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ yawˇ hui nehˇ htaꞈ tawˇ piˇ a ve le, maˇ g'a te k'oˆ a ve, chi yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ, yaˇ paˍ paw la k'o g'a dawˆ pehˍ piˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve kaꞈ yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e maˇ te, jawˇmawˇ ve a meˆ htaꞈ le maˇ na ve yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e k'o hk'e kawˆ leh awˬ hk'e na kaꞈ na tuˬ yoˬ naˉ nehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ hkawˇ maˇ na, maˇ pa taw le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ e nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui ponˬ leuˉ haˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ kuˬ piˇ ve, a maˇ pa taw nawˬ hui nehˬ Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ dawˆ pehˍ piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ hui maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yaˇ paw g'a peuˬ le. Yawˇ hui ve tawˇ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hkawˇ chi yawˇ hui nehˬ kaꞈ maˇ heuˆ ve hk'e le, oˇ pawˆ ve chaw kaꞈ maˇ heuˆ na, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve yawˇ hui ve awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e ponˬ ve hpehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ hui nehˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ la ve, oˇ htaˇ teˇ co e awˬ yanˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ maˬ lo yaꞈ nyi hk'a yaꞈ nyi kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ e nyiˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui nehˇ ve awˬ hkawˇ chi jawˇmawˇ ve a meˆ le, a ciˉ maˇ na mehˆ tiˉ tiˉ caˆ caˆ shaˆ ceˬ ve awˬ e nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui nehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ pa taw, yawˇ hui nehˇ ve awˬ hkawˇ chi cawˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve, a shaꞈ maˇ chaweh kaꞈ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ awˉ lawˉ peu te shehˍ ma lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ chi htaˇ ponˬ ve hpehˇ ve g'uiˬ law sha law k'oˆ ve teˇ k'awˇ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ htaˇ tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi g'uiˬ law sha law chi maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o a shuˍ le k'oˆ k'o hk'e, Moˉseˍ ve awˬ e, Moˉseˍ ve awˬ e chi မျှော်လင့်ခြင်း၊ မျှော်လင့်ခြင်းက ကျယုတ်ခြင်းထက် ကြီးမားတဲ့မိခင် le. Yawˇ yaˇ awˬ hk'oˆ dawˇ law a ve k'oˆ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve aˬ taˇ si aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve ce le. Awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ awˬ hk'oˆ dawˇ law ve dawˇ law kuiˬ chi hk'e aˬ htoꞈ ma aˬ taˇ si cawˬ kaꞈ maˇ kawˆ naˉ le. Chi hk'e cawˇ cawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve, dawˇ law ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ ve 2, ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaˇ ehˉ aꞈ maˇ dawˆ pehˍ gaˇ htaꞈ pa taw, yaˇ chi htaꞈ uiˍ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e te faˉ tuˬ ve, yawˇ dawˇ nyi ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve le. Haꞈ shaˉ g'a ve awˬ yanˇ k'o yawˇ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ leh, maˇ haꞈ shaˉ la g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ nyi ve awˬ yaˇ paˍ chi htaꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve iˉ kaˆ hehˉ ve laˬ kuiˬ hk'aw ca teh piˇ k'o lehˬ, yaˇ paˍ chi daꞈ puiˉ jaˇ htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi lehˬ yawˇ yaˇ htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ laˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ law ve chi awˬ hk'e, 100 yaꞈ hk'aiˍ nawˉ miawˬ leˇ chehˇ cawˬ laˇ k'o kaꞈ maˇ cawˬ naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law ve hk'e le, yawˇ te haˆ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, အကြမ်းဖက်မှု leh nyiˇ ve baˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ e teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e power le kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ dawˇ law ve awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e le, tawˍ ve tsuhˇ ve kawˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ dawˇ law leh yawˇ hui dawˇ law chehˇ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, chi ve lehˬ kanˇ paˆ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Shaˉ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e jawˇmawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ haˆ ve le, Eˍpaˍraˍ awˬ hk'aw ve chaw hpfuhˆ ma hk'e hk'e k'awꞈ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ ne le. Awˬ pa hkawˇ kaꞈ maˇ na, yawˇ te haˆ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ponˬ tawˆ e tuˬ ve chi awˬ hk'e, jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ yuˬ k'ai leh kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ sheˍ ve k'oˆ leh, yawˇ hui ve chaw ceuˬ aꞈ, yawˇ hui chaw ceuˬ kawˆ jaˇ ve chaw aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ mvuh piˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, yoˬ law le k'o k'o Maryˇ aꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ viˉ ma, awˬ viˉ ma leh awˬ e ve dawˇ law kuiˬ, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi paˍ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve, yawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, yaˇ paˍ chi htaꞈ cuˉ taw tuˬ ve yawˇ g'a ca yawˇ ca kuˬ e laˇ k'oˆ leh, vaꞈ a leh le awˬ nyi paˍ ehˉ lo de hk'aw lo shi peu taˍ leh, cuˉ taw piˇ tuˬ ve kaꞈ yawˇ ca laˇ. Poˆ haˆ yaw haˆ ve awˬ viˉ ma le. Awˬ viˉ ma htaꞈ pa taw kaꞈ Moˉseˍ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ ve haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ ve maˇ g'a luˬ maˇ g'a shoˆ tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ pa taw, Moˉseˍ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ziˇhpaˇraˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ 24 leh 26 awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn chi a ciˉ ceh teˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ te taˍ ve kanˉ chi awˬ hteꞈ awˬ teˇ co-e Moˉseˍ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha dawˆ pehˍ yuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi aˉ htoꞈ yoˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ guiˬ meuˇ shoˍ leh hk'e awˬ sheˍ ve hkui sheh htaꞈ ca htawˇ piˇ ve, Moˉseˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve G'uiˬsha beuꞈ ve chaw, Moˉseˍ chi yaˇ paˍ cawˬ kaꞈ awˬ guiˬ meuˇ maˇ shoˍ piˇ leh naˉ ne le, oˇ htaˇ teˇ co-e k'o k'o chi bon liˇ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ. Chi pa taw chi ve htaꞈ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve Ziˇhpaˇraˆ chi awˬ hk'e, a shu teˇ g'aˇ ve ခွင့်ပြုချက် kaꞈ yawˇ maˇ yuˬ naˉ ne le, awˬ hpawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na, hk'e te piˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi Moˉseˍ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw ve yaˇ miˇ awˬ e chi teˇ hpaˍ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ tuꞈ ve hkanˍ ve aꞈ te leh oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu ve Moˉseˍ aꞈ yuˬ tu piˇ ve chiˇ tu piˇ shehˍ ve, chiˇ tu piˇ shehˍ ve, piˇ shehˍ ma awˬ e teˇ hpaˍ awˬ e teˇ moˍ lonˉ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shiˇhpaˇraˆ leh Puˉaꞈ htaꞈ k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, jawˇmawˇ te tcuh ve htaꞈ maˇ te leh, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ ponˬ piˇ ve, awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ ma kawˆ tuˬ uiˍ ve kaꞈ ca htaꞈ maˇ g'a law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇhkeˍbehˆ k'o kaꞈ, awˬ e teˇ g'aˇ k'o lo yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ e teˇ g'aˇ leh geh lo dawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'e aˬ htoꞈ ma a taˇ siˉ cawˬ kehˬ a piˇ. Yawˇ dawˇ law kuiˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ ne le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇriˆ geh yoˬ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ga daꞈ ve haꞈ k'aˉ daꞈ ve loˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ haˆ ve le tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ kawˆ ve hk'aw haꞈ haˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ geh lo k'o, jawˇmawˇ yaˇ miˇ htehꞈ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ pa te a ve kanˉ kaꞈ tawˍ daꞈ haˆ ve, oˇ htaˇ teˇ co e k'o haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chaw ca dawˇ nyi leh kaꞈ, dawˇ nyi maˇ keunˍ ve, dawˇ nyi maˇ hpehꞈ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ e ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma yoˬ law k'o kaꞈ, Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ hpawˇ ve a shaꞈ htaꞈ leh a shaꞈ poˬ piˇ taˉ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Maryˇ aˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ lo awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ hoˉ teˇ shehˍ ma hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ, a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon tawˇ yaw haˆ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw hk'e hk'aˬ hk'e le ve aꞈ tawˍ daꞈ ve le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ ve a meˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui geh lo laꞈ caˉ cawˬ laˇ, laꞈ caˉ maˇ cawˬ. Kanˇ paˆ cawˬ laˇ k'oˆ kaꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'e yawˇ hui hk'e aˉ yaˇ uiˍ ve chaw laˇ k'oˆ kaꞈ hk'e cawˬ maˇ heˆ le, hk'e cawˬ awˬ htaiˍ mvuh k'oˆ g'a yaw g'a ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui geh chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ haˆ kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ cawˬ k'o lehˬ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ taˉ k'o lehˬ, Moˉseˍ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ le. Peuˬ k'o hk'e tawˆ k'ai ve liꞈ kaꞈ maˇ cawˬ naˍ kaꞈ maˇ sheˍ le. Chi ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi teˇ moˍ maˇ cawˬ k'o lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ taˍ tehꞈ ngaˬ chi hk'e nyi mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ chi htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ taw G'uiˬsha chi awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ e shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve k'o le, ngaˬ e chi ngaˬ awˬ hk'oˆ lo tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yehˇ la taˇ jawˬ ve yoˬ le. Liꞈ ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ peuˬ taˍ ve ngaˬ hui 2001 hk'awꞈ MIT lo loꞈ e ve ဝင်ခွင့် k'oˆ ve awˬ hk'e haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Oˇ htaˇ chaw shehˆ awˇ ha hpiˍ ve 80 g'aˇ yuˬ ve k'oˆ ve le. Liꞈ ca hpiˍ teˇ shawˉ gaˬ leh, ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ lonˉ kaꞈ chi hui k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ca hpiˍ la ve chaw meh saˍ laꞈ lonˉ de de lawˬ k'oˆ le, ngaˬ hk'e le Liꞈ hpu maˇ henˇ jawˬ ve chaw cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ naˉ hk'e kaꞈ laꞈ sheh g'aw g'a ve yoˬ le. Ngaˬ e k'oˆ piˇ ve, a lo shu ca hpiˍ la ve chaw saˍ laꞈ lonˉ teˇ teˇ lawˬ, saˍ laꞈ ma teˇ teˇ lonˉ teˇ teˇ lawˬ, ngaˬ tuˬ paˇ maˇ paˇ naˍ maˇ shiˍ mehˍ. Ngaˬ e hpiˍ tuˬ hpiˍ a ve k'oˆ le, a lo hpiˍ ve nawˬ kanˉ yoˬ hk'a peu-eˬ, hpiˍ ve awˬ chaw nawˬ kanˉ yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ naˉ nehˬ le nawˬ kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hkawˇ chaw, ngaˬ hui yaꞈ nyi liꞈ henˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ pa k'oˆ kaꞈ, ngaˬ e ve awˬ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve kaꞈ yawˇ k'oˆ jaw ve le. Hk'aˬ hk'e htaˇ le k'o, teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e tzuhˬ bvuhˆ leh awˬ hk'e naˆ taˆ leh oˇ teˇ g'aˇ yawˇ ca bawˆ pehˍ k'o, yawˇ beuꞈ jaˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh nawˬ e chi g'awˬ g'uiˇ k'ai leh oˇ naˆ kaꞈ g'awˬ yuˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ tcuhˆ yuˬ a leh nawˬ chi hk'e te k'o nawˬ chaw dawˆ pehˍ paˍ hpehꞈ ve nawˬ maˇ kawˆ laˇ k'oˆ leh, k'oˆ a leh oˇ hpaˇ chi kaꞈ na e ve ceˇ k'oˆ leh, ngaˬ pa k'oˆ leh yawˇ lehˬ te a haˆ ce hawˉ hk'aˆ paˍ shu bvuhˆ kaꞈ bvuhˆ a leh naˆ kaꞈ taˆ ve a kaꞈ hk'e te k'oˆ haˆ ve nawˬ e chi k'oˆ la ve naˉ nehˬ le. Hk'aw lo teˇ pawˆ lo k'o pa vaˇ pa liˇ bon pawehˇ htaˇ yoˬ le. Oˇ htaˇ chi pa liˇ hk'aˆ lo bon pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, fa la leh hk'aˆ hk'aw loꞈ e tuˬ chi oˇ teˇ hkui tcuh cawˬ a kaꞈ teˇ hk'aˇ, kaˇ jehˇ aˉ tcuh ve k'oˆ leh kaˇ tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ k'o shoˍ shaꞈ jaˇ taˍ pa taw, chi taˇ a ma piˇ taˍ naˍ cawˬ la le k'oˆ k'o, oˇ kaˬ lo shu a ve paˍ liˇ chi awˬ hk'e kaˇ maˇ loꞈ e cawˇ mehˍ mawˇ k'oˆ taˆ a ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'aˆ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve haˍ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ e chi k'ai leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, paˍ liˇ ve aˉ poꞈ kaꞈ hk'e te tcuhˆ g'a leh, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hk'aˆ hk'aw vuiˇ jaˇ ve, nawˬ maˇ k'ai tcuh laˇ k'o, maˇ hpehꞈ g'a k'ai tcuh ve, k'ai k'o k'awꞈ tawˆ la tcuh. Yawˇ a maˇ hkanˍ ve k'oˆ leh hk'e oˇ paˍ liˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ ho k'o naˉ, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ e teˇ hpaˍ geh chi awˬ hk'e loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ teˇ nyi le le yaw chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui bon naꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ aˉ yaˇ maˇ g'a kaꞈ ve aˉ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ a leh bon lawˬ piˇ bon naꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ e teˇ hpaˍ kanˇ paˆ chi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw hk'a leh yehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ cawˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ e teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ hkawˇ, nyi ma hk'aw tawˆ la ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ saˉ chehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw kanˇ puiˉ tuˬ loˍ a lawˬ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ pa awˬ e chaw dawˇ haˍ jaˇ leh hk'e maˍ ve sheˆ ve hkawˇ yaˇ k'o hk'e, tcuh tcuh yeˇ maˇ teh naˉ ne le. Awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve yaˇ teˇ g'aˇ chi ve, yawˇ ve k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ le le chi awˬ hk'e awˬ miˬ meuˆ tiˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ e ve hkawˇ htaꞈ na leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'e, yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ miˬ meuˆ lo k'ai ve yaꞈ k'aw tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ e ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ na ve awˬ hk'aw lo awˬ miˬ ve yaꞈ k'aw lo k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ moˍ le awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ hk'a leh na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ e geh ve haꞈ ve hkawˇ ceh tiˉ na ve maˇ heˆ le. Awˬ e teˇ g'aˇ geh ve yawˇ ve hkanˍ caˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve le, လူမှုရေး, ဘာသာရေး hk'a peu-eˬ naˉ ne le, yawˇ geh nyi ma hk'aw hpehꞈ chehˇ ve hkanˍ caˇ chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kanˇ puiˉ tuˬ loˍ ve ceˇ. A ma pa taw le k'oˆ k'o hk'e, awˬ e teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, a niˇ kaˆ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e a shu hpehꞈ le k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, awˬ e ve haꞈ hkawˇ ceh kanˇ ve maˇ heˆ leh, awˬ e nyi laˇ ve awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ kaꞈ nyi ve ceh kaꞈ, awˬ e ve awˬ hkawˇ htaꞈ kanˇ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve awˬ e teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ cawˬ ve hpaˍ g'aꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ teˇ nyi le le yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ ve maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve law, k'oˆ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ zuhˬ chaweh g'a chehˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ miˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh na veuˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve a niˇ kaˆ song chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw, awˬ e teˇ hpaˍ ve hkanˍ caˇ ve chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, ha lehˬ hkawˇ, haꞈ hkawˇ, na sha hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a leh na ve awˬ hk'aw lo, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh co co naꞈ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ tuˬ htaˇ ve htaꞈ taw ngaˬ hui uiˍ laˇ daꞈ laˇ ve, awˬ e ve, awˬ e ve awˬ bon maˇ jaˇ. Lawˇ nyi leh, lawˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Yaꞈ pa taw, yaꞈ pa taw mehˆ g'uˇ yaˇ htawˇ, mehˆ g'uˇ yaˇ htawˇ, yawˇ hui ve baˬ hpehꞈ la bon lawˬ laˇ ve, yawˇ hui maˇ laˇ hk'aw htaˇ maˇ na yuˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ chaw luˬ kuiˬ hpehꞈ k'ai htawˇ haˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaˇ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˉ chehˇ teˇ yanˇ, awˬ pa lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ e ve, awˬ e ve awˬ bon maˇ jaˇ. Lawˇ nyi leh, lawˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Yaꞈ pa taw, yaꞈ pa taw mehˆ g'uˇ yaˇ htawˇ, mehˆ g'uˇ yaˇ htawˇ, yawˇ hui ve baˬ hpehꞈ la bon lawˬ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ e hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha la chehˇ ve, ngaˬ awˬ pon awˬ nu ve chaw maˇ cawˬ taˍ. Tuꞈ hkanˍ ha g'awˬ ve hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hu uiˍ laˇ htawˇ, ngaˬ hui geh bon k'awꞈ g'a tuˬ maˇ dawˇ lawˬ. Awˬ e ve, awˬ e ve awˬ bon maˇ jaˇ, maˇ jaˇ. Lawˇ nyi leh, lawˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Yaꞈ pa taw, yaꞈ pa taw mehˆ g'uˇ yaˇ htawˇ, mehˆ g'uˇ yaˇ htawˇ, yawˇ hui ve baˬ hpehꞈ la bon lawˬ laˇ ve. Yaꞈ nyi 2026 hk'awꞈ, miˬ ha pa 21 shiˉ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, bon lawˬ yanˇ bon k'aw jaw sheh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh gaˬ la taˍ leh bon taˍ lawˬ la ve, bon hkawˇ na la ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ, awˬ e ehˉ teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon lawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh a ga hpawnˬ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve a pa miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui bon lawˬ yaˇ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ teˇ pfuhˍ daꞈ k'a veuˬ 400 hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 400, naˍ baꞈ 1 leh 4 htaꞈ ceh k'a veuˬ. 401 leh 4 htaꞈ k'a peuˬ k'o, bon shinˉ naꞈ tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a k'o, gu taˍ ve caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ teˇ pawˆ teˇ chi aꞈ peuˬ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ lo chehˇ kuiˬ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. 400 hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ pa taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi jaˇ, ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Meuˇ geuˆ shiˍ mawˬ leh mvuhˇ naw ve htaˇ kaꞈ jaˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ teˇ kaˇ le le Pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve awˬ e lonˉ awˬ e ehˉ leh awˬ pa awˬ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh online hk'oˆ lo teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co k'awꞈ cawˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. Bon naˍ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ e awˬ nyi htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui teˇ sha g'uˇ g'a te hpehꞈ taˍ peuˬ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ laꞈ taˇ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo vaꞈ shaˍ taˇ laˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ shaˉ kuiˉ dawˬ mehˉ liꞈ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ ve hk'aw hkaoˍ shawehˇ taˇ laˇ ve, nawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh te caˍ te taw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ to awˬ pon kaꞈ loˍ ve hawˍ ve chehˇ sha ve, dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a chiˇ aꞈ k'ai taˍ peuˬ ve tanˇ taˍ luˬ taˍ ve geh teˇ geh yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh haꞈ yuˬ caˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˬmenˍ. ရောက်ရှိလာရန်ဝေး ခဲယဉ်းမှုတွေ ဖြတ်ကျော်လာခဲ့ အလွန်ပင်စွန့်စား ရင်သွေးငယ်လေးအတွက်ကို အသက်နဲ့ထပ်တူ ပေးဆပ်ခဲ့ ပုခက်တွေမှာ ကလေးငယ် ချော်တိတ်တန်ချိုအေး အမေရဲ့မေတ္တာတေးသံစဉ်နဲ့ ကြင်နာမှုများ သားသမီးတွေပေါ် ထောက်စဉ်ပေးခဲ့ အမေချစ်ခြင်း အမေရဲ့အေးမြတဲ့ရိပ်ထဲ ထွက်မသွားချင်ပါ ပေးရလေမြနိုင်မရတဲ့ အမေမေတ္တာများ ထောက်စဉ်ရှင်သန်ခဲ့ပြီး တို့ဘဝထဲမှာ ကြီးမားလွန်းတဲ့ အမေမေတ္တာများ သွန်သင်လမ်းပြပို့ဆောင်ခဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ဘုရားသခင်ပေးတဲ့ အမေအတွက် ကျေးဇူးတင်တယ် အမေရဲ့ရှေ့သက်တာ ဘဝခရီးတစ်လျှောက်မှာ တောင်းဆိုလို့ထွေတို့ရဲ့နှလုံးသား အမေချမ်းမြေ့စေတာ ငယ်စဉ်ကလေးဘဝကနေပြီး ယနေ့ထက်ထိတိုင် ချစ်ခြင်းမေတ္တာအပြည့်နဲ့ ဆင်းရဲဒုက္ခပြဿနာများကို ခံရုံသာမက ကျွန်တော်ရဲ့ဆိုးသွမ်းမိုက်မဲမှုတွေကို နားလည်ခွင့်လွှတ်ပေးလျက် သမ္မာတရားနဲ့အညီ သွန်သင်ဆုံးမပေးခဲ့တဲ့ အမေရဲ့ကြီးမားလွန်းတဲ့မေတ္တာတွေ ကျေးဇူးတရားတွေကို သားသိနားလည်ခဲ့ပါပြီ အမေရဲ့။ ကြီးမားတဲ့မေတ္တာများနဲ့ အမေကို ဒီသီချင်းလေးနဲ့ ဂုဏ်ပြုရင်း အမေဘဝပျော်ရွှင်ဖို့ သားဆုတောင်းလိုက်ပါတယ်။